RVA Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we pèmènvm chvngmaq shvngbe mvdv̀m gvray mòngzvròng laq tuq daq. Dèni tashìlv́m gvray mòngkà nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 6 tut 19 ciq kèní 23 ciq høq rølv́m íe. Møn nvng shv̀mrií á mò nø vkǿ gø zv́ngshì nø kǿá matnò we rvgaq tø̀mø namaq vdè dvpvt pø̀hap mègv̄rshìnøngni. Iwe mønní gø shv̀mrií gø màá mò nø vkǿ gø zv́ngshì nø kǿ mvlú nò we muqlàng taqlvp yv́ngø lè namaq vdè dvpvt pø̀hap ègv̄rshìnøng. Kadø íe wani namaq pø̀hap kayv́ng ègv̄rshìnøng nìnø namaq nøt gø weyv́ng ni v̄le. Ne nø shagóng dvpvt svmi gwìn íe. Wervtnø nà ne shàn kvt kèní nø nà góng køp làngáe. Nà ne tìnvm nìnø nà góng køp dødv̀ng wame. Wervtnø nà vdùng taq gá lòng vmaqvm nìnø kadvngshìni nà cìriq lung má wae. Pø̀í we nvmchvng maq tá lúnshì we mòngkà taq tiq taq ne nø shagóng dvpvt svmi gwìn í nø zìnnøt shánøt nø pvlacè dvpvt svmi gwìn íe wa nø dvkv́me. Vní taq tv́n dvgá ni nà cìriq we dø vdùng mvrà zi we màhǿmlv́m rvt ècúnshì lvpat taq gvrayí zi we zìnnøt shánøt taqkèní èlú nò we pø̀shi pø̀mèrì svng gvray dvrá mòngkà vdùngø shvlá wa angcé wárrì vjú vl dø vdu vbóng dø dvsházā bv̀nlì dang vrv̀m taq gø nøt lø̀mlø̀m dvzaqshì nø gvray móngdan taq muqlàng zaqshøp gv̄rshì lúnlv́m rvt dvkv́me. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀m mí gvray ìshøt vtoshì leq lúnnøng shvngbe svng oqà.